Nyob rau lub caij nyoog puag thaum ub nyob rau lub sij hawm no, peb Hmoob txoj kev vam meej kuj tsis tau vam meej npaum li cas. Nyob rau toj siab ces yeej txom txom nyem kawg nkaus li ib tsoom me phooj ywg. Tsuas yog nyob rau tsev vov nqeeb thiab tsev xov nruab. Nyob rau lub sij hawm no peb Hmoob ces niaj hnub mus ua liaj ua teb, thaum sawv ntxov ces mus teb, tsaus ntuj rov qab los tsev. Tsis hais txhua leej txhua tus nyob rau lub sij hawm no los yeej zoo ib yam. Nyob rau lub sij hawm no kuv txawm yog tus me tub uas hnub nyoog loj ces ncua, yog tus tub uas twb paub paub hauj lwm me ntsis lawm thiab, tab sis me nyuam npaj noj ces txawm tias me me los txhua leej txhua tus yeej nquag nquag rau lub sij hawm uas ua liaj ua teb yeej khwv khwv tas zog. Thaum no peb Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais lub sij hawm twg, thaum sawv ntxov ces pib mus teb, tsaus ntuj rov qab los tsev. Lub sij hawm thaum no ces peb pab phooj ywg txawm mus ua si nyob rau ntawm peb lub zos no muaj lub zeeg tiaj. Nyob rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj, tsis hais txhua leej txhua tus, sawv daws nim tuaj ua si thiab sawv daws nim tuaj kho tau lub qhov cub nyob tsheej pab tsheej pawg, hais lus txhiaj txais thiab hais lus sib twv, nim hais lus lom zem xauv npho. Ntuj os, cas yuav kho siab zim xwb os ntuj os Hmoob, xav txog lub neej no mas kho siab tshaj plaws. Lub sij hawm thaum uas tsaus ntuj zuag, thaum lub caij nyoog uas twb noj hmo tag nrho, nim hnov hluas nraug nim tshuab raj tshuab ncas taug txoj kev qw los los vaj vab tham lus yam lom zem xauv npho. Ces lub sij hawm no kuv tus phooj ywg thiaj li tau tuaj. Thaum nws tuaj txog ze zuj zus rau ntawm peb tsev, hnov lub me suab raj nim nrov kho siab zim, nim hais tias, Ntuj aw yuav, tus me neeg kuv hlub, cas tiam neej no ntuj nim tsis tso koj los nrog kuv nyob, cas koj yuav cia kuv nyob ib leeg los tav ntuj no, es tus neeg kuv hlub koj nyob rau qhov twg os? Thaum hnov nws lub suab raj li no mas cas ua rau yus kho siab kawg thiab. Thaum nws tuaj txog ntua nws thiaj li hais tias, Npawg, mus peb mus ua si lauj. Thaum no kuv thiaj li hais tias, Cas koj yuav tshuab raj tau kho siab ua luaj li na? Thaum no nws thiaj li luag nyuj nyav, nws thiaj li hais tias, Kuj tsis kho siab thiab, pais peb mus ua si. Thaum no kuv thiaj li tias, Mus ces mus xwb tiag. Thaum no peb thiaj li mus rau puag tom lub zeeg tiaj, pom tib pab me nyuam uas coob coob tas zog tuaj nyob tsheej pawg, nim hais dab neeg ib tug mloog tag ib tug nim hais ib tug mloog. Ces thaum no peb nim mus nyob tsheej pab tsheej pawg, ntuj teb tag hmo twb tsis nco qab nkees, mam li rov qab los tsev. Ntuj os, cas lub sij hawm no mas yuav lom zem ua luaj li rau yus lub caij nyoog no. Thaum lub sij hawm no peb kuj loj lawm zuj zus. Lub sij hawm no ces kuv kuj tau mus tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj no nws kuj nyob rau peb lub zos no thiab. Txhua txhua hmo peb uas yog hais tias hmo 15, peb tuaj nyob rau ntawm thaj chaw no los yog tias nyob rau ntawm lub zeeg tiaj. Lub zeeg tiaj nyob rau peb lub zos no nyob rau kiag puag tom plawv zos, nyob tau ib qho uas lam cum nrig ua lub me nyuam pom roob tsawv, kho lub qhov cub nyob rau ntawm tsob qab ntoo, pom lub hli ci ntsa thuav rau hauv peb lub zos, yam uas zoo nkauj kawg nkaus. Thaum no kuv txawm tham tau tus hluas nkauj no, tham los tau peb lub hlis nkaus. Ntuj os, cas yus yog tus me nyuam hluas uas lam hais tias muaj hluas nkauj xwb los yus mas ruam ruam tas zog. Ntuj os, muab xav los txog mas khuv xim kawg nkaus lub caij nyoog no. Yus ces tsuas yog nrog nws nyob tham lus li nkauj muam nraug nus, tham tham lus tas zog. Thaum nkees ces ob leeg nyob sib ib muab nraub qaum sib puab, saib rau puag saum lub hli. Nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias, Muaj hmoo a, cas hmo no lub hli nim qaib hli nrig nim zoo zoo nkauj tas zog, es ib hnub twg koj tsis ntshai tsam koj tsis pom kuv nrog koj saib lub hli no lawm los? Thaum no kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj no hais tias, Es yog ua li cas koj thiaj li hais li ko? Puas yog hais tias koj tsis hlub kuv tiag mas? Thaum yus yog me nyuam yaus mas sib tso dag tso luag, hais tau tej lo lus uas twb tsis tsim nyog hais li los nim hais quj qees. Lub sij hawm no kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias, Kuv hlub koj ib leeg xwb os. Yog hais tias ib hnub twg lub hli tsis ntsa thiab ib hnub twg tsis muaj lub hli, kuv txoj kev hlub nws yuav hlub koj kom txog hnub uas tsis muaj lub hli thiab yuav tsis muaj tus duab ntsa. Thaum no kuv tus hluas nkauj nws thiaj li hais rau kuv hais tias, tsuas xav kom koj hais tiag tiag xwb ntag hos, tsis xav kom koj dag, tsam ib pliag ces ua rau kuv nco nco koj lawm kuv yuav ua cas mas. Thaum no yus yog me nyuam yaus ces tham txog yus me nyuam yaus txoj me kev hlub ntuj cas yuav xav los txog mas cas nim lom zem thiab txaus luag kawg nkaus. Ces lub sij hawm no wb txawm nyob nyob tau li ib nyuag pliag zoj, ces peb sawv daws txawm nyias los nyias tsev. Lub caij nyoog thaum no lauj, yus tham tau hluas nkauj lawm ces nyiam nyiam hluas nkauj tas zog, mus dab tsi thiab ua dab tsi los yeej xav xav kom mus nrog hluas nkauj mus ua ke thiab nrog nws hais lus ua ke, thiab yus ua dab tsi los yeej xav kom nws pom thiab xav kom nws qhuas. Ces lub sij hawm no wb txawm sib tham los tau ib lub xyoos, txoj kev hlub muaj txhij muaj txaus, ces kuv thiab nws wb txawm los sib yuav thiab los sib sau ua lub neej. Lub sij hawm thaum no kuv tsis paub hais tias yog vim li cas, lub sij hawm uas kuv coj nws los wb tab tom yuav sib yuav ntawd, xyov yog txoj hmoo phem los yog vim lub ntuj. Lub sij hawm no thaum kuv coj kiag kuv tus hluas nkauj los txog ntua rau ntawm qhov rooj, kuv txiv tab tom muab kiag tus qaib yuav coj los lwm kuv thiab kuv tus hluas nkauj. Ua li cas thaum kuv txiv los txog ntua ntuj, kuv txiv muab kiag tus qaib tab tom yuav coj los lwm kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb nkag los hauv tsev. Ua li cas lub sij hawm no kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias, me tub, zoo siab kawg nkaus hnub no uas koj coj tau nyab los lawm. Ua li cas kuv hnov kuv txiv lub suab hais yam li uas tsis pum pa thiab tsis muaj zog kiag li. Kuv thiaj hais rau kuv txiv hais tias, txiv, yog ua li cas? Thaum no kuv txiv thiaj li hais tias, me tub, sab sab koj txiv li os, koj txiv ces tsis tau lawm zuj zus li os. Tub, los tuav koj txiv tes os. Thaum kuv hnov kuv txiv hais li no lauj, kuv thiaj li tuav hlo kuv txiv sab tes. Ces kuv txiv txawm li tsaus muag lawm lauj, ces kuv txawm tuav rawv kuv txiv sab tes thiab khaws raws kuv txiv. Kuv thiaj li hu hu kuv txiv los kuv txiv tsis hnov. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj los sawv rau ntawm qhov rooj. Thaum kuv tus hluas nkauj los txog rau ntawm peb cuab yim neeg, muab hais ncaj qha, peb cuab yim neeg ces tib neeg coob coob yeej txom txom nyem kawg nkaus. Thaum no nws los pom ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, muaj hmoo a, koj thiab kuv wb zoo tsis sib phim, es cia koj thiab kuv wb tso tseg txij no. Thaum no kuv tus hluas nkauj nws niam los tuaj txog ntua rau ntawd thiab, nws niam thiaj li rub hlo nws sab tes hais tias, me ntxhais, koj tuaj dab tsi ntawm no? Cia li mus tsev los mas. Thaum no nws niam thiaj rub hlo nws sab tes, nws rhais ob peb kauj ruam tig tig tuaj ntsia rau kuv. Kuv xav hais tias kuv yuav dhia mus khawm thiab yuav coj kom tau kuv tus hluas nkauj rov qab los, yuav tsis yuav los kuv twb coj nws los txog txij no. Nws thiaj li tau xav hais tias ntshe kuv tsis hlub thiab tsis yuav nws tiag, es nws thiaj li txiav txim siab yuav khiav rov qab mus los xyov yog tim li cas. Lub sij hawm thaum kawg uas kuv hnov kuv tus hluas nkauj lo lus uas nws hais rau kuv, tsuas yog tib lo lus ua zaum kawg rau kuv xwb, hnov mob kuv lub siab tiag tiag. Xyov vim yog yus txom nyem los yog vim yog li cas, nws thiaj li siv lo lus hais tias wb tsis sib phim no los hais rau kuv ua zaum kawg. Kuv yuav mus los kuv txiv tseem nyob rau ntawm kuv xub ntiag, kuv txiv tsis hnov li. Thaum no kuv ces muab mob lub siab kawg nkaus, zoo yam li uas tus choj nws los kiag nyob rau ntawm nruab nrab, yus ncav sab twg los ncav tsis txog. Hnov mob mob yus lub siab tas zog, tsis quaj los lub kua muag ntwg zuj zus. Es kuv tus me hluas nkauj, es koj ho zoo li cas? Lub sij hawm thaum no kuv thiaj li tau coj kuv txiv mus rau hauv tsev. Thaum no lauj, kuv txiv os txawm nkees zuj zus. Lub sij hawm tsis ntev kuv txiv txawm tau tso peb sawv daws tseg, mob mob lub siab tas zog. Lub sij hawm thaum no los kuv tus hluas nkauj tseem khiav kiag mus yuav txiv lawm thiab mas, mob mob kuv siab tas li os ntuj. Tsis quaj los lub kua muag nim twb zuj si. Ntuj, thaum rov qab mus txog rau tom tsob qab ntoo, rov qab mus ntsia lub hli los tseem nyob li qub, tus duab ci los tseem nyob li qub. Rov qab nco nco txog koj thaum koj thiab kuv wb tseem nyob ua ke os, ntsia puag saum lub hli, es hmo 15 lub hli nim ntsa thuav thoob plaws rau peb lub zos. Ntuj, cas lub sij hawm no es koj mus nyob zoo li cas lawm? Koj puas paub hais tias kuv nyob rau ntawm thaj chaw no nco nco txog koj li os? Lub sij hawm no dhau kiag los tsis ntev, twb mus tau li peb hnub tom ntej. Thaum no kuv tus hluas nkauj lawv sawv daws nim tuaj noj tshoob. Ntuj, nim pom kuv tus hluas nkauj nim nrog txiv tuam mej koob thiab nraug vos lawv nim tuaj ua ke. Thaum lawv tuaj noj tshoob tag lawv rov qab, thaum uas kuv pom mas haj yam ua rau kuv mob siab. Thaum no kuv tus phooj ywg thiaj hais rau kuv hais tias, Ne, koj nim tsis yuav, lawv tuaj muab yuav lawm os, zaum no koj yuav li cas? Zaum no ces koj ces tsuas tau ua yoov ntxuav tes ntsia lawm xwb lauj. Txawm li cas los tsis txhob tu siab os phooj ywg. Hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau, tsis txhob tag kev cia siab os, mam li nrhiav dua tus tshiab. Thaum lub sij hawm no ces kuv tsuas tau quaj thiab tsuas tau hnov kuv tus phooj ywg hais lo lus txhawb siab ua kom kuv tsis txhob nco txog kuv tus hluas nkauj ntxiv lawm. Ces lub sij hawm no twb dhau lawm zuj zus, twb mus tau li ib ob lub xyoos dhau mus, kuv yeej tsis tham ib tug hluas nkauj. Lub sij hawm thaum no kuv txawm mus ua teb los yus mus ua yus teb ib leeg, vim yog tias yus tseem tu tu siab kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog no. Ces thaum no kuv txawm mus ua ua teb ib leeg. Ces thaum kuv rov qab los tsev txawm muaj tus hluas nkauj, nws tau pom kuv thiab nws tau nrog kuv los tsev, nws thiaj tau nrog kuv tham lus ua si. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Yog ua li cas koj thiaj li tsis tham hluas nkauj ntxiv li lawm? Ces lub sij hawm thaum no kuv thiaj li hais rau tus hluas nkauj no hais tias, Peb ces twb tag txoj kev ua tham hluas nkauj thiab txoj kev ua hluas lawm. Txij no lawm tod ntshe peb yuav tsis tham hluas nkauj ntxiv lawm, vim hais tias tham leej twg los tsuas yog dag thiab los ntxias tas li xwb, xyov lawv puas hlub thiab puas nyiam yus tiag. Thaum no tus hluas nkauj no nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Yog hais tias muaj siab tiag, tuaj tham peb, peb mam li ua nej tus hlub thiab yuav hlub nej kom mus txog thaum kawg es nej ho puas kam? Lub sij hawm no kuv thiaj li hais tias, Tau kawg, ntshai tsam ib pliag nej lam dag xwb. Thaum no kuv thiaj li tau nrog tus hluas nkauj no tham tham lus los txog rau puag tom peb lub zos. Thaum los txog tsev, nyias thiaj li mus nyias tsev. Lub sij hawm thaum no tsaus ntuj zus, peb cov phooj ywg thiaj li rov qab yaum tshuab raj tshuab ncas nrov tshoo nrooj tuaj txog ntua rau ntawm kuv. Lawv thiaj li hais rau kuv hais tias, Npawg, peb rov qab mus ua si dua. Peb yuav coj koj mus tham tus hluas nkauj, nws qhuav tuaj tshiab hov. Tus hluas nkauj no tuaj nyob rau puag tim ntug zos tim na. Tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg li hos. Mus, peb coj koj mus tham es koj thiaj li tsis nco nco koj tus qub hluas nkauj lawm. Thaum no kuv thiaj li hais tias, Ua li, mus los mus mas. Thaum lub sij hawm thaum peb mus txog, kuv thiaj li saib saib, Ob, ua li cas yog tus hluas nkauj puas tab los es nws nrog tus me nyuam ntxhais uas los ua ke ntawd sav yog tus puas tab uas kuv tham tham tos tog kev uas nws yuav los tsev no sub. Thaum no kuv thiaj li hais tias, Tus no es puas tab twb los nrog nws tham tham lus ua ke los lawm thiab hos. Kuv pab phooj ywg thiaj li hais tias, Puas tab koj txawm siv tau nrog nws hais lus ua si lawm thiab ntag? Yog li ces kuj zoo heev, yog li ces peb kuj coj koj mus nrog nws ua si thiab nrog nws tham pem ua si. Thaum no kuv thiaj li hais tias, Tau kawg mas, mus los mus xwb tiag. Thaum peb mus txog ntua, kuv thiaj li hu nws, nws thiaj li tau tawm tuaj. Thaum no peb thiaj li tau mus ua si. Thaum peb mus txog rau puag tom tsob qab ntoo tom plawv zos, muaj ib tsob ntoo peb thiaj kho tau lub qhov cub. Thaum no peb thiaj li tau tshuab raj thiab tshuab ncas, tshuab qeej ua si lom zem xauv npo. Sawv daws nyob yam uas tsis nco qab txhawj ib leeg nrog ib tug hluas nkauj nyob thiab tham pem ua si. Thaum no tus hluas nkauj no nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Muaj Hmoo, koj puas muaj ib thaj chaw uas koj muaj ib txoj kev hlub thiab koj nco nco nws los tas li, thiab koj tseem khuv khuv xim nws na? Thaum no kuv kuj tsis teb dab tsi, kuv kuj luag luag, kuv thiaj li hais tias, Es koj muaj ib txoj kev hlub li ntawd los? Thaum no tus hluas nkauj no nws thiaj li hais tias, Tsis yog a. Thaum no tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Puag thaum ub thaum kuv tseem me me, lub sij hawm thaum ntawd txawm muaj tus hluas nraug, nws txawm hnia kuv lub qhov ncauj, ua rau kuv ntsej muag liab ploog, kuv txawm qw nrov nrov tas zog. Ces txij li hnub ntawd los ces tus hluas nraug ntawd nws cia li tsis tuaj tham kuv ntxiv li lawm. Xyov yog vim li cas. Thaum no tus hluas nkauj thiaj li luag luag ob peb suab tas zog, kuv thiaj li hais tias, Li ntawd los? Thaum no tus hluas nkauj thiaj li hais rau kuv hais tias, Hais tiag tiag li hos, es koj puas tau muaj kev hlub dua los li, thiab koj puas tau muaj ib tug neeg koj hlub hlub li na? Thaum no kuv thiaj li sawv tsees mus zog rau ntawm tsob qab ntoo thiab mus deb zog rau ntawm qhov tsag. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Kuv muaj txoj kev hlub, tab sis nws twb dhau los lawm ntev ntev. Thaum koj rov qab nug txog no, kuv mam li qhia koj. Puag thaum ub kuv muaj txoj kev hlub, thaum lub sij hawm ntawd kuv tab tom yuav yuav kuv tus hluas nkauj. Xyov vim txoj hmoo los yog vim dab tsi, kuv txiv txawm mob ncaj, ces kuv txiv cia li txawm qaug lub zog, thiab kuv txiv txawm li tsaus muag. Ces lub sij hawm ntawd xyov kuv tus hluas nkauj nws los pom peb tsev neeg coob coob thiab peb txom txom nyem. Lub sij hawm thaum ntawd kuv tus hluas nkauj nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias kuv thiab nws zoo tsis sib phim, ces nws thiab kuv wb tso tseg txij li no mus, ces nyias mam li mus nrhiav nyias tus tom ntej. Kuv tsis nkag siab xyov yog vim li cas, xyov vim yog yus txom nyem los xyov vim yog tim qhov twg. Kuv tus hluas nkauj nws thiaj li tau hais lo lus li no rau kuv, ua rau kuv xav tsis tag. Ces lub sij hawm no tus hluas nkauj no nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias, tsis txhob tu siab os, txawm li cas los tsis txhob chim rau yav tas dhau los. Muab xav hais tias yav tas ces yog yav tag, es cia muab tso tsis txhob nco txog lawm nawb mog. Es cia kuv mam li los ua tus so koj lub kua muag. Thaum no kuv thiaj li hais tias, ua koj tsaug nawb mog, uas koj tseem pom dej siab txog ntawm kuv thiab. Ces lub sij hawm no kuv thiaj li tau xav hais tias kuv yuav txiav txim siab yuav tus hluas nkauj no. Lub sij hawm no lauj, kuv thiaj li yuav tus hluas nkauj no los ua kuv poj niam. Lub sij hawm thaum no kuv ces txom txom nyem tas zog, tib neeg coob coob. Tsuas niaj hnub mus ua teb, thaum tsaus ntuj ces rov qab los tsev. Lub sij hawm no lauj, niaj hnub ua teb txhua hnub txhua hmo. Thaum lub sij hawm tsaus ntuj, ntuj aw yuav, yus yuav xav hais tias yuav ua li cas yus lub neej thiaj li yuav caum cuag luag. Lub ntuj twb tso lawm ntuj teb tag hmo los yus tseem tsis tau tsaug zog. Lub sij hawm no kuv thiaj li tau sawv los zaum rau ntawm tus txaj, saib mus rau tim lub rua qhov muag tsev, pom hnub qub ci dawb vwj vog rau ub rau no, pom lub hli ci ntsa thuav tuaj mus rau saum lub qaum tsev, pom cua tuaj txias zias. Thaum no kuv thiaj li xav hais tias, ab, yuav ua li cas yus lub neej thiaj li yuav muaj nyiaj, thiaj li yuav caum cuag luag. Thaum lub sij hawm thaum no kuv tus hluas poj niam nws thiaj li tau sawv los, nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias, koj txiv, yog ua li cas koj thiaj li tsis mus pw, es koj thiaj li sawv los zaum li no? Kuv thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias, koj niam, twb yog kuv nyuaj nyuaj siab es thiaj li tsis tau pw xwb os. Thaum no kuv tus poj niam thiaj li hais rau kuv hais tias, koj txiv, es koj nyuaj siab dab tsi? Yog tias koj muaj nyuaj siab dab tsi, qhia los rau kuv, yam kuv pab tau, kuv yuav pab tau rau koj. Wb twb yog niam txiv, ua li cas koj thiaj li tsis qhib siab qhia rau kuv? Yam twg kuv pab tau kuv yuav pab rau koj. Ces lub sij hawm no kuv thiaj li tau hais rau kuv poj niam hais tias, koj niam, yog ua li cas kuv yuav txom nyem ua luaj li no? Kuv yuav tsis pom qab yuav mus nrhiav ib txoj kev twg thiab ib txoj hauj lwm twg yuav los txhawm rau koj thiab kuv ib lub neej, es kuv tu tu siab rau kuv tus kheej xwb os. Thaum lub sij hawm no kuv tus poj niam nws thiaj li hais rau kuv hais tias, koj yuav tu siab dab tsi os koj txiv? Txhua yam koj yeej ua tau zoo kawg lawm, thiab yam uas koj ua no kuv yeej pom hais tias koj yeej ua tau zoo kawg li lawm na. Tsis txhob tu siab, kav tsij mus pw. Kuv muaj ib txoj kev yuav qhia rau koj hais tias, nyob rau puag thaum ub kuv muaj ib tug dab laug nyob rau sab teb chaws tim ub, es koj thiab kuv wb cia li txiav txim siab mus rau sab tim ub thiab mus nrog nws ua nws txoj hauj lwm, seb koj thiab kuv wb puas muaj nyiaj. Thaum no kuv thiaj li tau hais rau kuv poj niam hais tias, koj niam, luag tej muaj nyiaj, luag tsis yog hais tias yuav ua hauj lwm dog dig. Txawm tias mus los xyov nws puas yuav tau, vim hais tias nws tsis zoo li yam li yus lub siab xav. Thaum no kuv tus poj niam thiaj li hais rau kuv hais tias, koj txiv, kuv yeej hais rau koj ntau ntau zaus lawm hais tias, yog hais tias yus tsis mus rau qhov tshiab, ib hnub twg yus yeej tsis pom txoj kev tshiab, thiab yeej tsis pom txog txoj kev vam meej, thiab yeej tsis muaj ib txoj kev uas yuav pab tau rau yus lub me neej kom nws tsheej mus lawm yav tom ntej. Thaum no kuv thiaj li hais rau kuv poj niam hais tias, kav liam os, txawm li cas los yus lam peem yus lub neej txom txom nyem li no mus caum ib hnub twg seb puas cuag yus txoj kev npau suav. Lub sij hawm thaum no kuv tus poj niam nws thiaj li hais rau kuv hais tias, es koj yuav kom wb khwv li no mus txog thaum twg? Yog hais tias wb yuav khwv mus kom tag ib tiam neej no, xyov wb puas yuav muaj nyiaj koj txiv? Thaum lub sij hawm thaum no kuv thiaj li hais tias, txawm li cas los kav liam os, cia raws li txoj hmoo. Thaum no kuv tus poj niam thiaj li hais tias, tsis txhob cia raws txoj hmoo, yog tias cia raws txoj hmoo, txoj hmoo yuav yuam yus mus rau tej yam tsis zoo. Lub sij hawm thaum no kuv thiaj li hais tias, lig lig lawm thiab ces pw os. Thaum no kuv tus poj niam thiaj li cem kuv hais tias, yog vim li cas qhov uas kuv qhia thiab kuv hais, cas koj pheej li thiaj li tsis yuav, koj thiaj li ua yam koj nyuaj thiab yam uas koj nyiam? Kav liam os. Thaum no kuv thiaj li tau mus pw, kuv tus poj niam los nws thiaj li tau los pw thiab. Lub sij hawm thaum no lub kuv tsis paub os, kuv tus poj niam muab tus hluas nraug nyob rau ntawm peb lub zos no nyob rau puag tom ib nyuag ncua kev ntawm peb lub zos no thiab mus rau tom ib lub me nyuam zos kuj mus tsis deb, kuj mus li ib xuab moos kev thiab. Lub sij hawm thaum no ces kuv tus poj niam nws thiaj li tau xav hais tias nws yuav mus nrhiav nws tus qub hluas nraug no. Nws xav hais tias nws tus qub hluas nraug no yog tus neeg muaj nyiaj, tab sis nws tus qub hluas nraug no thiab nws sib ncaim puag thaum nws tseem me me, nws thiaj li tau mus nrhiav nws tus qub hluas nraug no yam tsis qhia thiab yam tsis hais txog kuv paub txog. Lub sij hawm no nws thiaj li tau ncaim kuv thiab kuv tus me tub wb mus. Ces lub caij nyoog no lub kho siab tas zog, tsis pom kuv tus poj niam lauj. Ces lub sij hawm no kuv tus poj niam txawm tuaj rau puag tom tus qub hluas nraug no lub zos. Thaum nws tuaj mus txog rau puag tom tus hluas nraug no lub zos, nws thiaj li tau mus pom tus hluas nraug uas thiab nws sib tham puag thaum nws tseem me me. Thaum nws mus txog, nws thiaj li tau hais rau tus hluas nraug no hais tias, koj puas paub kuv lawm os? Kuv lub npe hu hais tias Yeeb Sua na, es koj puas paub kuv? Thaum no tus hluas nraug no hais tias, koj yog leej twg? Ua li cas koj thiaj li hais li ko? Thaum no txawm muab tus hluas nkauj nws thiaj li hais rau tus hluas nraug no hais tias, tus hluas nkauj no nws yog leej twg, ua li cas nws thiaj li hais li no rau koj? Lub sij hawm thaum no tus hluas nraug no nws thiaj li hais rau kuv poj niam hais tias, koj yog leej twg vaj? Ua li cas nyob nyob koj cia li hais li no rau kuv? Tsis yog hais tias koj yog neeg phim npab los? Thaum no kuv tus poj niam thiaj li hais tias, yog kuv na, kuv yog Nkauj Yeeb Sua. Es koj tsis nco qab kuv lawm los? Ntsia kuv kom zoo zoo mas, kuv yog Nkauj Yeeb Sua ne. Es koj tsis paub kuv lawm los? Puag thaum ub koj thiab kuv wb twb yog ib khub me nyuam hluas nkauj hluas nraug puag thaum tseem me me ne, koj tsis nco qab kuv lawm los? Thaum no tus hluas nraug no thiaj li hais tias, Kuv tsis paub koj na, xyov koj yog koj leej twg. Thaum no tus hluas nkauj thiaj li hais tias, Tus hlub, tus no yog leej twg na? Ua li cas ntsia nws yuav ua heev ua luaj rau koj, thiab ntxim nws yuav paub koj lawm, ua li cas nws yuav quaj ua luaj li rau koj na? Thaum no tus hluas nraug nws thiaj li hais tias, Xyov nws yog nws leej twg, kuv tsis paub as. Thaum no kuv poj niam nws thiaj li hais tias, Es koj txawm tsis nco qab kuv tiag tiag li lawm los? Koj puas paub hais tias kuv nco koj thiab kuv tshua koj npaum li cas? Thaum no tus hluas nraug thiaj li hais tias, Kuv tsis paub koj lawm tiag tiag na, koj yog leej twg? Ua li cas yuav ua rau kuv meem txaum luaj li, koj kav tsij khiav mus na. Thaum no tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug ntawd nws thiaj li mus zog deb zog. Tus hluas nkauj nws thiaj li hais tias, Wb kav tsij mus, xyov nws yog leej twg, ua li cas nws yuav paub koj thiab ne yom? Thaum no tus hluas nraug nws thiaj li hais tias, Xyov, kuv los kuj tsis paub thiab tiag. Thaum no kuv poj niam nws thiaj li hais tias, Koj txawm tsis paub kuv tiag tiag li lawm los? Ua li cas koj yuav tsis nco qab txog kuv lawm tiag tiag li los? Ua li cas kuv yuav nco txog kuv tus txiv thiab kuv tus me tub luaj li no? Ces lub sij hawm no kuv poj niam quaj quaj tas zog. Thaum no kuv poj niam xav txog kuv thiab kuv tus me tub wb, kuv poj niam ces tu tu lub siab tas zog kawg nkaus. Lub sij hawm thaum no kuv tus poj niam thiaj li tau rov qab los rau puag tom peb no. Thaum lub sij hawm thaum no kuv tus poj niam rov qab los txog rau puag tom tog kev no, kuv tus poj niam txawm quaj quaj. Ces lub sij hawm no ces kuv tus poj niam txawm tsaus muag lawm lauj. Ces kuv thiab kuv tus me tub wb txawm tuaj rau puag tom teb no, ua li cas txawm pom kuv tus poj niam. Thaum no kuv thiaj li tau coj nws rau puag tom zos no. Thaum lub sij hawm thaum coj los txog kuv thiaj li coj nws los tu. Thaum kuv coj nws los tu, lub sij hawm thaum no nws hais rau kuv hais tias, thaum lub sij hawm uas kuv tus poj niam nws tab tom quaj quaj ntawd, ua li cas nws txawm hnov qab looj lias, nws txawm hnov ib lub suab nrov li loog puag tom nws pob ntseg, nrov yau yau rau ntawm nws pob ntseg. Nws txawm hnov kuv lub suab kwv txhiaj nrov luj loog thiab hais luj loog. Thaum lub sij hawm no kuv tus poj niam txawm quaj quaj tas zog, kuv tus poj niam thiaj li hu hu kuv lub npe. Thaum no lub sij hawm ntawd ces kuv tus poj niam thiaj li hu hu tas zog, nws thiaj li hu tshwm plaws saum nruab dab ntub, nws thiaj li hnov kuv lub suab kwv txhiaj thiab hnov kuv lub suab raj nrov nrov rau nram ntog tsev. Lub sij hawm thaum no nws thiaj li tsim dheev los, nws thiaj li xav xav, nws thiaj li hais tias, Koj txiv, puas yog koj? Thaum no kuv thiaj li nyob rau ntawm nws ib sab, kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Yog kawg kawg los mas. Kuv tus poj niam quaj quaj tas zog, lub kua muag ntws si. Kuv thiaj li cev kuv sab tes mus so kuv tus poj niam lub kua muag. Kuv thiaj li hais tias, Koj niam, tsis txhob quaj. Txhua yam koj ua no, kuv yeej zam txim tau rau koj. Kuv tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, kuv thov txim os, kuv thov txim, kuv thov txim tiag tiag li. Thov uas kuv ua yam yuam kev no rau koj, qhov uas kuv ua yuam kev rau koj. Kuv xav tsis txog hais tias yam uas kuv ua mus ntawd nws yuav yuam kev. Kuv thov txim tiag tiag li na. Ces lub sij hawm no kuv thiaj li hais tias, Koj niam, tsis txhob tu siab os. Txhua yam koj ua kuv yeej zam txim thiab pub tau rau koj. Tsuas yog koj hlub kuv xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Ces lub sij hawm no kuv tus poj niam nws thiaj li hais tias, Koj txiv, ntshe tag tiam neej no yuav tsis muaj ib tug txiv hlub hlub kuv li koj lawm os. Kuv thiaj li hais tias, Kuv yuav hlub koj kom mus txog hnub kawg, kom hnub uas tsis muaj kuv no. Ces lub sij hawm no kuv thiab kuv tus poj niam wb thiaj li rov qab los nyob ua lub neej puag pem toj siab. Wb thiaj li rov qab sib sib hlub, wb thiaj li nkag siab. Kuv tus poj niam nws thiaj li rov qab hais lo lus zoo thiab txhawb siab thiab ua txhua yam pub rau kuv. Ces wb kuj khwv khwv, kuj muaj me ntsis me ntsis, kuj yuav tau me ntsis nyiaj. Wb kuj khwv khwv muaj me ntsis me ntsis, wb kuj yuav tau vaj tau tsev, ua tau lub me nyuam tsev puag nram nroog. Wb kuj tau cawm cuag, wb kuj tau raws cuag kuv tus npau suav uas kuv xav tseg hais tias ib hnub twg wb yeej yuav tsum tau muaj nyiaj thiab yuav tsum tau ua yam uas kuv xav ua thiab yam uas kuv ntshaw. Es noj qab nyob zoo nej mog ib tsoom phooj ywg, kuv ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus los koom nrog kuv thaum pib los txog thaum xaus no. Kuv thov ua tsaug tag nrho rau nej, kuv thov ua tsaug rau nej tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Es kuv zoo siab kawg nkaus. Yog tias nej leej twg muaj sab sib fuam muaj neej neeg, nej txoj me kev hlub thiab txoj me kev tu siab, sau kuv tus VN no, kuv txaus siab yuav muab koj zaj me dab neeg nthuav tawm rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus tau nrog peb sawv daws mloog, ua kev lom zem thiab ua txoj me kev sib qhia mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.